Shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya ku Subway su seafood subsnan nobo. Tres reseta inspirá pa e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz, feliz siman, bon comienzo, feliz djaluna, awe nos ta 16 di maart, lanta riba, lanta riba. Si eso no kono a lanta foi soña ainda. Awe nos un bon comienzo di siman pa boso nan tur, bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia. Nos ta bai kuminsá asina aki ku nos notisianan lokal, internashonal, edukativo i positivo manera semper. Sigur awe nos tin e gota di pas pa kompartí ku bosonan. Kòrda follow nos ariba Instagram, Facebook i tambe riba YouTube page di Kanal 90 FM. Mi nòmber ta Jenny Ray Dirks i ataki nos titularnan di awe. Y no tin democracia den Parlamento di Aruba y decisionnan robes ta tumando luga. Ta ken a bisa esey? Y tambe aña pa aña evento cultural na Colegio San Gustin ta crece. Y Grupo Monarca a celebra Dia di Himno y Bandera y tambe OPA a celebra Dia di Himno y Bandera. De internacional, Trump ta bisa cu Iran ta cla pa negosha paro di fuego, pero e no ta cla pa cera acuerdo. Y tambe candela banda di aeropuerto di Dubai bou control despues di atake di drone, buelonan suspendi. Y tambe den educativo nos lo comparti cu boso e psicologia real di confianza propio. Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos promé notisia pa awe. Parlamentario Shailini Tromp Lee ta presidente di Komishon Finansiero di Parlamento. E parlamentario ta lamentá kiko Aruba ta pasando den dje ku konsientisashon di Hulanda, pero tambe ku konsientisashon di presidente di Parlamento ku no ta yama e reunion pa trata e Rijkswet Hoffa. Parlamentario Shalini Tromp ta elabora. Y si pueblo nos no ta consciente, si pueblo nos no ta percura p'e democracia den e sala aki di Parlamento sigui tuma luga, cosnan robes ta bay tuma luga. Decisionnan cu no ta beneficia nos pais ta tumando luga caba. Anto awo den vispera di celebracion di cuarenta aña di Status Aparte, nos ke bin bisa en berdad cu Hoffa ta siguiendo su caminda sin cu nos a debati debidamente akinan den sala di Parlamento, sin cu anos, representante di pueblo, tin tur conocemento, informacion pa por sigui refihá nos posicion. Nos tin te dia di awe e fraccion mas grandi den coalicion cu ta avp, un partido di di conocemento, di experiencia cu no tin e cohon di tuma un postura, fiha un pensamento riba Hoffa. Ku ta bisa no, nan tin ku wara Raad van State saka nan konseho pa nan por fiha un posishon. Shonnan, frakshon di mep a sinta ku stakeholders. Frakshon di mep a buska konseho hurídiko, anto no di un, di dos. Nos ta para. No ta por nada e yama lider di nos partido den felis memoria. No ta por nada e yama nos libertador. Anos komo partido sa kiko e lucha ta. Nan ta nan ta siña nos, nan ta siña nos komo kandidato pa bo sa ki e legado di nos partido ta. Entonces p'esei nos ta para asina fuerte pa e proseso tumando luga pa loke ta trata Hoffa. Falta di transparencia, falta di duna claridad, tumamento di decision sin consulta cu Parlamento y asina democracia den nos sala di Parlamento ta keda mina. Anto un voorzitter di Parlamento cu ta coopera pasobra nos fraccion a manda carta un, carta dos, carta tres pidiendo peticion pa nos atende cu e situacion aki rondo di e proceso di Rijkswet Hoffa te dia di awe. Nos fraccion a bisa voorzitter yama vakbonden nos sinta cu nan. Nos a bolbe manda un rappel te dia djawe. Anto si t'esaki t'e direccion cu nos pais tin cu bay ta algo di lamenta. Segun parlamentario Tromp Lee, con Aruba por ta celebrando Dia di Himno y Bandera y manera mes momento gobierno di avp Futuro ta entrega loke cu nos ta celebra. E ta sigui elabora. Y awor cu pueblo ta sigui acepta con nos por ta celebrando, con nos por ta den euforia di bisa nos tin berdaderamente cuarenta aña di status aparte, anto nos tin un hofa den nos bariga cu awor segun coalicion ta Raad van State ta bin brinda e luz, e luz di speransa. Noshonnan, nos mester ta politiconan responsabel, nos mester ta politiconan cu cohon y mas cu tur cos para, para pa instancia cu bo ta forma parti di dje. Esey ta bo deber como parlamentario. M'a bisa claramente, no solamente gobierno di Aruba, pero gobierno di Hulanda tambe sa cu durante reunionnan di EPCO, e tempo ey nos ta ta trata coho cu raft, Parlamentarionan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda a deskribí ki ta e proseso ku gobièrnunan mester kana pa yega na un consensus Rijkswet. E ta poní riba papel. E ta un afsprak hasí entre tur ku ta forma parti di Reino Hulandes. Dus ámbos gobièrnu ta na altura. Dus ámbos gobièrnu na e momentonan aki a faya ku kumplimentu ku loke nos a palabrá. Un di e palabrashonnan ta, por ehèmpel, ku Parlamento di Aruba mester ta embolukrá na komienso, durante i despues pa loke ta trata yega na un consensus Rijkswet. Awor ta bin e zin mas importante, i ku na tur momento mester tin konsenso di Parlamento. Parlamento di Aruba mester a duna su gobièrnu lus bèrdè. Awor nos tur sa kua lus bèrdè. E úniko koló bèrdè ta nan koló di partido. Luz berde di Parlamento di Aruba nan no a haya. Dus esey ta prome. Di dos punto cu ambos gobierno ta. deha di cumpli cune, ta cumpli cu e conseho di Raad van State. Raad van State ta bisa den su ongevraagd advies cu el a saca relaciona cu setenta aña di nos statuut, e tin un para, pa, paragraf special dedica na Consensus Rijkswet, e ta bisa tambe cu te awe proceso no ta worde encamina corectamente, e ta conseha Mesun kos ku ya kaba a nos a palabrá riba plataforma di EPCO. Bo Parlamento mester ta involukrá, informá i e mester da djakuerdo. Trobe nos ta ripará ku ámbos gobièrnu, pasobra awor no por bisa Hulanda no ta informá, Hulanda tambe sa ku Parlamento di Aruba no a duna lus bèrdè. De otro tema, Jeffrey Kelly, director di School Colegio San Agustin, a indica cu ta for di 2008-2009 nan ta organisando Anochi Cultural. Evento encerra bendemento di cuminda, musica, declamacion di poesia y teatro. E director di Colegio San Agustin ta amplia. Colegio San Agustin ta celebra su fiesta cultural. Esaki ta un evento anual cu nos tin. Tur aña nos ta hacié. Normalmente nos ta hacié na nos scol. E aña aki hunto cu Fundacion Chico Harms, hunto cu cooperacion di Centro di Bario Brasil, nos ta bini hunto y nos ta uni forsa pa asina cambi'é di bachi. y organis'é akinan. Un anochi hopi exitoso, manera bo por mira hopi hopi hende cu ta bishitando awenochi. Meta, manera mi ta splica semper, ta dus pa e muchanan di tweede klas prepara cumindanan, nan ta entre nan ta prepara snacksnan tipico di Aruba y esaki nan ta bende nan na nos bishitantenan. Muchanan di eerste klas nan ta haci presentacionnan di poesia, di baile, di arte, di teatro. Anto pa asina deleitá nos públiko awenochi. Tur esaki ta mará na un sifra. E muchanan no ta hasi esaki pa nan kuenta, nan ta hasié trahando huntu ku vaknan manera CKV, vak manera Papiamentu, vak manera NNT, kaminda ku huntu e ora ei e muchanan ta wòrdu evaluá na final anto e ora pa un sifra. Dus mi kier a Hasi uso di oportunidat aki. Uno, e mayornan pa nan pasenshi. Nan sa, muchanan di tweede klas, nan tin ku kumpra tur e ingredientenan, prepará e snacks, e kuminda, etsetera. Hopi danki na mayornan. Mi kier a duna un danki tambe na Fundashon Chico Harms i tambe Centro di Bario Brasil pa e partnership akinan, Miami Asina. I sigur, last but not least, un danki na e komishon di nos skol, e Komishon Himno i Bandera, enkabesá pa Juffrouw Werleman, Meneer Faro, Meneer Angela i naturalmente tur tur dosente di Colegio San Agustin ku a make esaki happen awenochi. Danki na nan tur. Bon, nos tin nos tin muchanan di eerste klas, nos tin si mi no ta hera un klas di bintikuater, un di bintisinku, esei ta klas ein. Klas twee mi ta kere un di diesocho, un di binti òf ta bintiun. Alumno, anto esei ta esunnan ku ta partisipá. En total nos skol tin dos shen i sinku partisipá, alumno, pero esei ta e muchanan ku a partisipá. Muchanan di eerste ku tweede, muchanan di derde ku vierde klas, nan tin otro tareanan, yuda den bar, yuda den kushina, etsetera, anto pa hasi anochi aki unu eksitoso. Y e aña aki nan ta celebra e Anochi Cultural for di 2019 caba den un forma chiquito pero durante e aña cu nan a crece y poco poco e evento a crece cu te cu e aña aki por celebra esaki na centro di Bario Brasil. Ora nan ta puntra mi segun mi desde 2008, 2009 nos a cuminsa cu esaki den un bachi hopi chikito, anto poco poco el a crece crece y te awe na 2026 nos a bisa cu en grande anto awe nochi na centro di Barrio Brasil. No, nos un scol chikito, nos un scol caminda cu tin lugar pa tur mucha y nos ta bisa esaki ta nos luna cultural y logicamente nos a celebre en grande. Manera cu bo mes a caba di bisa nos tin un proyecto cu ta proyecto caminda cu Muchanan di otro kultura ta drenta nos pais i nan ta bin, nan ta kuminsá siña, prepará nan pa drenta siklo básiko uno. Anto e muchanan aki e ta inkreibel pa wak kon nan ta adaptá i integrá. Awenochi e mucha muhé ku a kanta himno, Melissa. Melissa ta di orígen latino i el a kanta himno di Aruba despues di esaki ta su di dos aña na nos skol. Anto esaki ta di kita sombré. Dus mi mensahe ta na e muchanan, dream, dream big, bo por logra tur bo soñonan si bo bai p'e. Mi ke gradisí Interprint, Interprint ta esun ku a. a sponsor nos e tickets, e ticketsnan ku a wòrdu bendí, nan a wòrdu imprimí na Interprint. Promé biaha bisa bo bèrdat ku nos ta hasié manera mi a splika awor i den partnership ku Fundashon Chico Harms i Sentro di Bario. Pakiko no? Pakiko no? Pasobra ku esaki mes na 2008, 2009 ku nos a kuminsá, el a kuminsá hopi chikitu i awor aki nos ta hasiendo aktividat hopi mas grandi, un bar bon surtí, kushina souiso, kuminda di e muchanan, dus pakiko no? E Grupo Monarca di 55 Plus ta celebra den nan seno di Dia di Himno y Bandera y nos grandenan ta celebra, goza y marca paso durante e celebracion di 40 aña di Status Aparte y 50 aña di nos Himno y Bandera. Señor Maduro di Grupo Monarca ta conta un poco mas di e celebracion. E grupo aki yama Grupo Monarca, anto e tin na augustus nos ta cumpli diesshete aña e aña aki, dus mi ta un di e fundadornan di e grupo. E ta un grupo di en principio 55 plus tempo cu el a worde lanta. E ta reuni tur djaweps mainta aki den e zaal di Funari, nos ta huur un zaal pa tur siman nos haci nos encuentronan. Tur siman tin un programa variá ku diferente aktividatnan tur siman. Siman tin algo diferente, bingo, ripití, gana, mens erger nit, nos ta sali, kome, desayuná. E grupo aki ta un grupo hopi uní, manera un famia, dus no ta solamente riba djaweps, ma ainda hopi tin ta yuda otro den otro oranan. Dus e ta un grupo hopi uní. Awe nos ta selebrá mirando ku otro siman pa nos djaweps lo ta ya e dia pasa, nos a disidí di selebrá awe kaba, Dia di Himno i Bandera. Semper e ta un di e aktividatnan ku nos tin riba nos programa tur aña. Dus awe nos ta selebrá Himno i Bandera. Anto ku plus un kumpleaños, nos tin un kumpleañera tambe. Nos tambe ta mas laat nos ta bai canta happy birthday p'e. Anto manera semper haci celebra nos dia di bandera. Sigur cu si, pasobra tin hopi grandinan cu ta nan so, tin hopi soledad. Dus nan ta un momento cu nan ta sali, tin di nan mi por hasta bisa a cera amistad cu otro hendenan akinan. Nan ta bin manera tímido, despues nan ku tempo nan ta bira full personanan diferente. Ora ku no tin aktividat nan ta bisa dikon no, pakiko, dus nan ta ègt pendiente ora tin aktividat. Solamente en juli nos ta tuma vakansi, desèmber, pero for de rèst nos tei henter e lunanan un bes pa siman. Pero e ta ègt importante pasobra nan ta lubida tur por ta nan dolor, tristesa. Tur kos di nan ta bin pasa oranan di alegria, di nuebe ora mainta pa diodos ora i merdia. Opa a selebrá Dia di Himno i Bandera, 40 aña di nos status aparte, 50 aña di nos himno i bandera, ku ta signifiká hopi mas pa nos grandinan. Nan ta esnan ku a lucha ku awe tur e generashonnan ku a bini por biba den Aruba dushi tera. One Happy Island. E presidente di OPA, señor Ivo Valdez ta konta ku e mainta bai. En konekshon ku diesocho di mart nos a da adelantá e selebrashon di himno i bandera i pasobra ta dos símbolo masha importante pa nos pueblo di Aruba i tambe pa nos penshonadonan ya ku nos penshonadonan a traha duro Den e temponan atras cu a yega asina leu cu Aruba tin su himno y bandera y un pais cu un desaroyo asina adelanta. P'esey nos a nos comision di actividad a organisa e dia awe ya cu otro siman en adelante ta hopi druk. Anto e miembronan cu bin nan ta contento. Nos a hisa bandera, nos a canta e himno di Aruba y tambe nan a haya chocolate pinda, e drigidek y ainda tin mas cos. Y riba dje e Biblioteca Nacional ta akinan pa entretene nan tambe cu historia y tambe Ceso Sport aki un rato. Des tur ta den e sala ey. Apa tin mas o menos 1600 miembro y e miembronan ta gusta participa den e tipo di actividadnan cu apa ta ofrece. Y segun Ivo Valdez ta importante pa mantene nos grandenan activo y tambe haci actividadnan pa nan siña mas y keda desaroya. Nos tin mas o menos 1600 miembro, pero e ta fluctua pasobra aña pasá nos a perde basta miembro, e aña aki tambe no a habri muchu bon, pero nos ta mas o menos rond di e cifra ei, pero nos miembronan ku ta bin continuamente ta gusta e tipo di actividadnan cu nos ta organisa. Nos ta organisa fiesta, charla, dia mane awe cu ta un celebracion. Asina ta cu durante aña nos tin full un programa cu nan ta haya fe comienzo di aña. I nan sa den ki temporada e aktividat ta bai tuma lugá. Des pronto nos ta bai tin, por ehèmpel, e charla di web, nos tin di Alzheimer, nos tin tambe pa PJW. Des asina nos tin diferente charla ku ta interesante pa nos pa nos miembronan. Nan ta kontento, des nan ta bin ku smak i mi por bisa ku. Nos tin un organisashon hopi aktivo. Nos tin un komishon di aktividat ku ta tremendo. Ta nan ta prepará tur e aktividatnan aki. Komo último mensahe, nos komo penshonado ku a pasa den e trayekto di kambio di Antias pa status aparte, e tabata un bon kambio pa nos. Pero nos a ripará ku durante tur e añanan Aruba a enfrentá hopi desafio i awor aki nan den e situashon aktual ku Aruba ta, hopi hende, hopi kas ta sufriendo, nan no ta haya e probecho ku pais Aruba ta generando. Anto esei nos kia pa e gobernantenan realisá ku no por sigui asina, no por sigui konstruí hotel, no por sigui ku un ekonomia ku ta kumbiní solamente un grupito chikito. E pueblo ta sufriendo, nan tin nan tin hamber, nan tambe tin hopi pa haya, nan meresé mihó. Anto mi ta komprondé ku ta un desafio pa e gobièrnu, pero. Mester kuminsá un kaminda, mester bin un ekilibrio kaminda ekonomia ta bon, se ta bon i mester ta bon pa tur hende riba e isla aki, no pa un grupito so. E tabata Ivo Valdez di OPA. Oyentenan nos ta bai un break pero kier a recorda bo pa bo no lubida spar cu CMB su cuenta di spar pa bo yu cu tin interes di mas halto cu regular y ta wordo capitalisa cada tres luna. Corda tambe pa bo pasa busca bo dushi coffee na Coffee Break. Nan tin um, diferente beansnan cu nan ta trece di diferente paisnan y tambe Subway cu shete sucursal rond di Aruba pa bo busca bo wrap of bo pan. Ku e balans perfekto di proteina i berdura. E Cuts and Curve habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi i New India Assurance ku seguro di kas, seguro di outo i seguro pa bo kompania. Nos a bai un break, ora nos bin bèk nos ta kontinuá ku nos notisianan internashonal. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya ku Subway su seafood subsnan nobo. Tres reseta inspirá p'e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Trahá ku Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan ta ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens. Nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nublá, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Laga nos continua cu mas noticia. Oyentenan, nos ta bay continua cu noticia internacional y comenzando cu Trump, cu ta bisa cu Iran ta cla pa negocia par di fuego, pero e no ta cla pa cera arreglo. Ayera presidente Donald Trump a adverti cu e no ta cla pa busca un acuerdo pa caba cu e guera, mientras cu Israel a lansa un ola nobo di atakenan contra uh, metanan den Iran occidental. Mas cu dos siman den e conflicto, e estrecho di Hormuz ta keda efectivamente cera, causando prijsnan halto di zeta y daño economico y humano, mientras cu ningun di dos banda ta mustra dispuesto pa modera su retorica. Sin embargo, analistanan a señala cu Trump lo ta buscando un off-ramp pa caba cu e guera. El a declara cu Iran lo ta esencialmente derota, pero e regimen ta keda para y ta sigui controla e estrecho, complicando Trump su meta di victoria. U.S. President Donald Trump said U.S. and Israeli strikes on Iranian targets had wiped out much of Tehran's military capacity. But as the bombing war enters its third week, the end of the operation remains elusive. A crucial oil transit route remains closed, and Iran continues to fire ballistic missiles and drones at targets in Israel and in Gulf Arab states. CCTV captured the moment an Iranian missile struck central Israel on Sunday. Sirens sounded over Tel Aviv Monday morning, sending civilians to seek shelter. In Jerusalem, interceptors streaked across the sky. Israel said on Monday it had detailed plans for a further three weeks of war. It said its military pounded sites across Iran overnight. Iran, meanwhile, appears determined to show it can withstand the onslaught. Its foreign minister on Monday called reports of an imminent ceasefire fake. And some civilians say they can hold out. Ali Akbar Hosseini is a Tehran bookseller. He said Iran did not start this war and that it was on the U.S. and Israel to end it. Y mientras tanto, Trump ta bisa cu e lo a exigi mas o menos shete pa pais uni na un coalicion. pa kontrolá e Estrecho di Hormuz, pidiendo China, Fransia, Hapon, Sur Korea i Reino Uní pa manda barkonan di guera. And we just heard President Trump, President Trump speaking aboard Air Force One there. A few points uh, that are worth mentioning there. He's talking about working with Israel to secure the Strait of Hormuz, talking about uh, apparently the United States is openly in in communication with Iran, though President Trump made it clear that he doesn't think they're ready for a deal and he doesn't seem to be sure that he is ready for the, uh, a deal. That's what President Trump uh, said to reporters aboard Air Force Ones. He also made a mention of seven countries that uh, he could be uh, partnering with to provide security and, and secure the flow of energy through the Strait of Hormuz. We should note here that we cannot point to any country, at least not one that I'm aware of as of Sunday evening, that has publicly committed to such a plan. But Darren, I will read a quote from President Trump to the Financial Times from uh, from Sunday, where he makes a is the easiest way to understand his argument in what this strategy is of this international coalition to protect or to secure the Strait of Hormuz. President Trump says it's only appropriate that people who are the beneficiaries of the strait will help to make sure that nothing bad happens there, pointing out that Europe and China depend on Gulf oil far more than the United States. Now, Trump warns here if there's no response or if it's a negative response, I think will be very bad it will be very bad for the future of NATO. President Trump says allies should provide whatever it takes, including minesweepers, troops, and special forces to target threats along Iran's coast. You could argue here, uh, Darren, that this is a mix of military strategy and diplomacy from the President of the United States as the White House seeks here to share the burden of securing the Strait of Hormuz, where some 20% of the world's uh, energy supply transits through. It's a very narrow waterway to prevent a spillover into a larger global economic impact. Iran di su banda ta bisa ku e estrecho di Hormuz lo keda será pa enemigonan i ku kombersashonnan ta andando ku paisnan ku ta pidi pa laga nan barkonan pasa. A vital passageway for the world, all but shut down. U.S. President Donald Trump put out a call for other countries to come help open up the Strait of Hormuz. But according to Iran's foreign minister, it's his country getting the phone calls. The Financial Times is reporting that European diplomats from France and Italy are talking to your government about trying to get safe passage for their ships. Are you open to restarting oil and gas vessels going through there? Well, we are open to countries who want to talk to us about the, the safe passage of their vessels. You uh, are negotiating on, with uh, France and Italy? Um, uh, well, I, uh, I, cannot mention any uh, uh, country in particular, but we have been approached by a, a number of countries who wants to have a safe passage for their vessels. And there are reports that Iran will allow oil tankers to pass if they pay using the yuan, the Chinese currency, signaling that they will keep pressure on the U.S., Israel, and its allies. But as oil prices climb, U.S. officials are urging calm. And we're still being briefed that it would be four to six weeks from the beginning. I think that this conflict will certainly come to the end in the next few weeks. Could, could be sooner than that, but the conflict will come to the end in the next few weeks, and we'll see a rebound in supplies and a pushing down of prices after that. But critics point out Trump doesn't have the only vote on when this war ends. But as we have seen, our enemy also has a vote and when things end. And if Iran keeps blowing up ships or trying to blow up ships in the Strait, uh, and gas prices continue to go up and up for Americans, then it is very foreseeable we could become even more in, in, uh, entrenched in this. An ongoing conflict in the Middle East with increasing costs for the entire world. Patty Culhane, Al Jazeera, Washington. Y sigando cu mas noticia, den otro titulo, Candela banda di aeropuerto di Dubai bou control despues di atake di drone, buelonan suspendi. E guera di Merca-Israel contra Iran tambe a hinca aviacion mundial den problema. Awe, Aeropuerto Internacional di Dubai a informa cu un obheto aereo, reporta como un drone, a dal un tanki di combustibel, encendiendo un candela y buelonan a keda suspendi temporalmente como precaucion. Meimei di e conflicto mas amplio, esaki tabata por lo menos e di tres atake den cercania di Aeropuerto Internacional di Dubai. Defensa Civil di Dubai a bisa cu nan a contene e candela sin ningun herido raporta, Mientras cu algun buelo a wordo desvia y pasaheronan a wordo urgi pa por fabor no bay aeropuerto. E situacion ta profundisa e crisis regional segun cu e cancelacionnan y cambio di ruta ta stroba e espacio aereo di Medio Oriente, mientras cu crudo Brent ta keda riba shen dollar pa baril. Dubai's international airport was gradually resuming flights on Monday after a fuel tank fire caused by a drone attack forced a temporary suspension. The US Israel war against Iran has thrown global aviation into turmoil. Flights have been cancelled, rescheduled, and rerouted, as most Middle East airspace stays shut over fears of missile and drone attacks. With the Gulf a global crossroads for aviation, the disruption has sent fuel charges and ticket prices surging, hitting flows of goods such as critical medicines. Monday's incident was caused by a fuel tank blaze, but no injuries were reported. It's the third attack on Dubai airport since Iran launched assaults on Gulf nations on February the 28th. While the UAE and other Gulf countries host US military facilities, Iran has used missiles and drones to target civilian facilities, such as airports, hotels, and ports. Flights in the region are about half their usual level, though their number has risen since the start of the war. Okay, Dubai a bai. E lider di oposicion di Uganda, Bobi Wine a bandona e pais despues di eleccion disputa. Djasabra lider di oposicion di Uganda, Bobi Wine, a hui for di e pais pa scapa di un buskeda militar despues di eleccion presidencial disputa dia 15 di januari. Presidente actual, Yoweri Museveni, ta gobernando ya for di 1986 y lo keda reeligi ku 71.6% di e votonan, un resultado ku Wine ta rechasá komo falso. Despues di esaki, soldatnan a invadí su kas, forsand'e pa e bai skonde. Den un video riba social media, dunando krédito na kompañeronan di Uganda ku a skonde i protehá mi, Wine a primintí di regresá na e momento korekto pa sigui bringa pa e kousa. By the time you see this video, I will have left the country. Ugandan opposition leader Bobi Wine said he has temporarily left the country after two months in hiding in the wake of a presidential election in January that kept longtime leader Yoweri Museveni in office. Wine disputed the outcome of that contest, alleging fraud and had been in hiding since fleeing his home in Kampala. But they failed to get me. In a five minute video message posted on X on Saturday, Wine said he had left the country for, quote, critical engagements outside Uganda, without specifying where he was or what the engagements were. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. The pop star turned politician has said his campaign was constrained by security forces blocking his rallies and arresting his supporters. In the message published on Saturday, Wine said security forces had erected roadblocks and conducted raids to try to find him. Uganda's government and military did not immediately respond to requests for comment on Wine's message. Uganda's military chief, who is also Museveni's son, has stated in social media posts that the military is looking for Wine, though it is unclear why or what crime he might be charged with. Museveni has ruled Uganda since 1986 and has repeatedly won elections that opposition groups and rights organizations say were marred by intimidation and violence, accusations the government denies. Esei ta nos noticianan internacional y laga nos continua pa comparti cu bosonan nos noticia educativo di awe titula E psicologia real di confianza propio. Confianza, confianza propio, algo hopi di nos lo kier tin mas ainda. Awo hopi hende kier sinti nan mes mas sigur y stop di preocupa cu loke otro hende ta pensa. Pero ignora huicio social completamente no ta realistico. Hende ta naturalmente social y preocupacion tocante opinion di otro A desaroyá pasobra pertenesé na un grupo a yuda nos antepasadonan sobrebibí. Sinti preokupá pa kon otronan ta mira nos no ta un defekto. Es mas, e ta sumamente importante paso e ta yuda hende reflehá riba nan komportashon i siña kon pa interkambiá ku otronan. Lo por argumentá tambe ku ora nos ta hóben ta juist hopi inteligente pa ta un tiki insigur i sinti duda, kordando ku nos no sa tur kos ainda pasobra tin un sierto nivel di sabiduria i konfiansa propio ku solamente bo por tin ku tempu, eksperiencia i edat. Problemanan ta surgi solamente ora ku e preokupashon aki bira eksesivo i kuminsá hasi daño na bo bida personal, sosial òf profeshonal. Teknologia moderno a hasi e reto aki mas intenso. Den pasado, hende tabata preokupá mas tantu ku e opinion di esnan den nan komunidat inmediato. Awendia, e medionan sosial ta eksponé individuonan na un públiko mundial, kaminda hendenan straño por husga, kritiká òf elogiá nan mes ora. Sikologia humano no tabata diseñá pa manehá e opinion di miyones di hende. Berdadero konfiansa den bo mes no ta tokante di eliminá konsiensia propio. Ta trata di aseptá ku preokupashon pa opinion di otronan ta natural i asta saludabel miéntras ta sigui aktua i partisipá den bida di tur manera. Finalmente, konfiansa berdadero no tin nada di haber ku kosnan eksterno, entonces por ehèmpel ku beyesa, logronan material, rikesa, etcetera. Pero esaki ta bini dor di un proseso interno. E ta krese atrabes di eksperensia di bida, metakognishon i akshon intenshonal i ripititivo, dus por ehèmpel show up, Enfrentá problemanan, reflekshoná hopi, siña di bo foutnan i éksitonan, i hasi esfuerso pa kambia ora mester, krese i bira mas i mas mihor den bo skills, talentonan i sabiduria. I, gradualmente, bo lo realisá ku opinion di pafó no ta definí nos balor personal. En quiero recordar bo pa pasa na Óptica Moderna, pa bo busca bo bril. Siguramente e brilnan ku nan tin di último moderno ta loke ta bai duna bo un tiki mas di bo konfiansa propio. I tambe ku ora pasa na Setar, bo ta kòrda pa bo tin bo downloaded bo appnan, son di Setar i Pave Dot Away i link up ku Setar, kreando konekshon. I tambe Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. New India ku segurnan di kas, outo i kompania i CMB ku kuatro branch rond di Aruba, bo tin e Noord Branch, Santa Cruz, San Nicolas i Airport Hyatt. Esei tabata nos notisia edukativo di awe, kompartiendo ku boso e psihologia real di konfiansa propio. Laga nos pasa pa nos último notisia, esta e notisia positivo ku nos di 90 Grado ta gusta kompartí ku boso ariba djaluna. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Di tur e kosnan ku ta kontribuí na e salud selebral ta sali uniforme for di estudionan ku konekshon soshal ta den e tòp kategoria. E siman aki ban enfoká riba amistat. E palabra den latino original ta amicitia, ku ta bin for di e palabranan amigo i amor. Bo sa ku ora amiganan òf amigonan ta konektá i kompartí ku otro i nan ta sinti bon huntu, ku esaki ta krea e hormoon oxytocin. E hormoon aki tambe ta yamá e love òf cuddle hormone. E ta baha bo nivel di strès, fortifiká bo salud mental i ta yuda bo sinti mas felis. Nos selebro ta traha pa konekshon. E desaroyo di e selebro di un baby resien nasí ta dependé di kontakto i konekshon ku e tin ku su mayornan. E konekshon aki ta basá riba kontakto di wowo, skucha stèm i sinti toke. E tres elementonan aki di wak, skucha i sinti un hende ainda ta esenshal pa nos komo adulto. Bo no por haya e kosnan aki via un WhatsApp, no? I bo sa ku isolashon soshal i soledat ta ligá na riesgo di mortalidat? Isolashon i soledat tin mesun impakto ku humamentu i obesidat i ta afektá speshalmente nos grandinan. I ora ta trata di problemanan serio manera burnout, alkoholismo, droga òf disfunkshon familiar, ta support group, gruponan di sosten, ta hunga un faktor grandi den e sanashon. Nos forsa sosial ta inmenso. Ban us'é! P'esei, no kai den soledat i isolashon. Buska konekshon. Traha amistat lugá di enemigu. No mester tin hopi konekshon, pero algun konekshon real i sinsero ta medisina pa e kurason i selebro. I si bo ta sinti bo bo so, e ta yuda pa kompañá otro hende. Kisas bai bishitá un madushi òf padushi. Pa traha konekshonnan sano i real, e ta importante pa aseptá bo mes manera ku bo ta. Pasobra pa ta un bon amigo pa otro, promé bo mester ta un bon amigo pa bo mes. 30 di yüli ta Dia Internashonal di Amistat, pero ban selebr'é awe mes. Yama un bròder, un sister, topa ku un ser kerí, kompartí i selebrá e amor. Ban hala un rosea dushi i habri nos kurason pa konekshon. Danki pa skucha Gota di Pas. Te otro siman. Masha danki Shanti pa comparti cu nos awe djaluna. Nos gota di pas di e siman aki. Oyendenan danki na bosonan tambe pa ta ei semper sintonisa ku nos. Nos ta e mañan un bes mas djes or di merdia aki mes na Kanal 90. Ku desde trai control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un dusha tardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.